Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom así, miya onora bái Abdul Hai, aijja DVR News ottor bottún uggwá breaking news loiyóre házir ói giyé. Zin Israel asé, itarar torbottún Iranor mare rait bór endilla beca beci hamla ókkol gorónor zoriya beca beci nuksan óiye, ar pablik ókkol moijje, ar senior military ókkol ar nuclear site ókkolor mare hamla ókkol gorónor zoriya beca beci furi nuksani ókkol Iranor mare óiye de, inor babote hoiyum buli acá gorí. Zin niki Israelor military ókkol asé, hítara aijja raitta duibar foijjonto Iranor diyan niki rajdhan Tehran asé, yiánor mare zaiyóre endilla zin niki military target ókkol ba de facility ókkol, nuclear facility asé de, hínor mare diyan rajdhan Tehran asé, yiánor mare hamla ókkol goijje. Ar Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torbottún hoódde endilla sóuwan foijjonto military base or mare Tehranor hamla ókkol gorá giyé. Ar zin niki endilla Farishin military complex asé, yiánor yó target goijje, ar residential zin niki gór ókkol asé, zin hókumotor usol tobkar zimmadar ókkol asé, itarar gór ókkolor mare yó hamla ókkol goijje. Ar hítara hoiti ziba niki military chief asé, iba yó mori giyé goi, en hoiyóre endilla elan goillé yó. Endilla foroborti aró video no more de yián aiccé. Baade zin niki Israelor Prime Minister asé, ite aijja cúkkurbar endilla video record loiyóre elan goijje de ere, añárar ham óilde Iranor zin niki nuclear infrastructure ókkol da ballistic missile factory ókkol asé, inor uore hamla goron añárar moksod. Baade Iranor zin niki news agency asé, itara hoódde nuclear scientist zin niki nuclear bana de scientist duizon endilla mori giyé goi, en hoiyóre hoiyé, zinor nam niki Muhammad Mehdi Tehranchi hoóde, baade Feridun Abbasi hoóde, itara dunuzonoré strike or mare endilla mari félaiye buli hoiyóre yó elan goijje. Ín Iranor torbottún hoiyé de. Operation iba endilla zorurot ódde óite gile lagatar solibo, ya etún foijjonto duwa endilla Israele hamla ókkol goijje operation, uottún filin loi zai zaiyóre hamla goijje, ya aró uggwá goríbolla buliyóre toiyari gorér hoódde, yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar zin niki Iranor hóbor ókkol asé, inor mare endilla elan gorá mutabek dhoóñr dhoóñr furedde endilla malumat ókkol faiyé. Ar zin niki defense system, air defense system asé, inore on gorí diye, siren ókkol morer. Baade zin niki Imam Khomeini International Airport asé, inore yó bon gorí félaiye. Ar endilla beca beci zaga ókkol endilla bon gorí félaiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zin niki Israel military ókkol asé, itarar torbottún endilla confirm goijje de, ói añárar torbottún endilla rait bór endilla Iranor mare nuclear site program zin niki asé, inor mare hamla ókkol goijje. Ar zinor nam diye de Nation of Lion, bagor dec buli hoiyóre añárar torbottún endilla nam diye. Ar inor zoriya Iran hás goríyore Israelolla buliyore ekkán hótara ódde yiánolla buliyore añárar torbottún sai zitiyore tarare endilla nuclear site edda military arm ókkolore hamla goijje de, en hoiyore zin niki Israel asé, itarar torbottún hoiyé. Ar endilla zin niki Iranor usol tobkar zimmadar ókkol beca beci ar staff ókkol, scientist ókkol añárar torbottún maronor mare kamiyab óiye. Hás goríyore nuclear programor zin niki senior scientist ókkol asé, inore maijje, baade military official zin dhoóñr dhoóñr asé, itarare maijje buli hoiyóre yó hoiyé de, yiánor yó zana giyé. Ar zin niki endilla Iranor torbottún añára maijje de inor mare bodolar mare maribolla saádde óite gile añára hínolla yó toiyar así, añára toiyari ókkol gorí Iranor torbottún maille añára hínore ósibolla. Ar Israelor torbottún ziba niki Israelor foreign minister asé, Israel Katz buli hoiyóre asé, tar torbottún hoódde Irane tar hámaká wabes juab dibo, yiánolla kessú endilla maijje yó, uggwá endilla missile maijje, baade UAV zin niki drone asé, in loiyóre hamla goijje, zinor mare endilla time frame loiyóre goijje, kintu inore ósi féla giyé, en hoiyóre Israelor foreign minister torbottún hoiyé. Ar decti ammar endilla siren ókkol lorasora óiye, decti ammar endilla aza bon gorí félaiye, ar military target ó baade public ókkol zin asé, inore safety zaga ókkolor mare foóñsai diye, ar hás gorí zoruri ciz ókkol asé de, in beggín bon gorí de félaiye, raitor 3 baze loi tiyore. Ar zin niki Israeli force ókkol asé, itarar torbottún hoódde zin school ókkol asé, inore bon gorí félaiye, manúic ókkol dola ódde inore bon goijje, ham ókkol bon gorí de félaiye, baade beci zoruri cis bis ókkol asé de, in baade honó mikká no loribolla añárar torbottún ar mikká ziín niki karfi asé, iínoré decót mari di félaiye, eén hoiyóre Israelor torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki Israeli ziín niki transport minister asé, ítarar torfóttun hás goríyore airport ot añára saf goríyore bon gorí félaiye buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla Israelor torfóttun Iranor uore hámla goijjé de yiánor mari, zibá niki Amerika asé, Amerikar torfóttun zibá foreign minister Marco Rubio hoó de ítar torfóttun héndilla elan gorédde hondilla hoilé, ziín niki Israele hámla goijjé, iínor mari Amerika honó taalukat nái. Ar Amerika taalukat nái de hísafe Amerikar zedún niki héndilla cisbis ókkol ar manúic ókkol héndilla Arob dec ókkolor mari asé, iínoré target no goris, eén hoiyóre hoiyé. Ar aijja raitta ziín niki Israelor torfóttun Iranor mari hámla goijjé, iín raitbór goijjé de yián añára yó hoi fari. Ar kintu hámla ibár mari añára honó power no gorí, iínor mari añára honó córik nái. Añárar asól héndilla moksód óilde, ziín niki añárar Amerikar fous ókkol Arob dec ókkolor mari asé, iínoré hefazot gorón. Héndilla yiánolla buliyóre añí saf gorí didde honnán hoilé, Iranor torfóttun Amerikar héndilla zaga ókkolor mari edda, héndilla manúic ókkoloré hámla no gorón saá, eén hoiyóre Amerikar torfóttun hoiyé. Baade héndilla ziín niki Amerikar fous ókkol asé, héndilla ziín Arob decór kessú kessú embassy ókkolottún tuli loi giyói, héndilla 24 góntar bútore honó hotá óibo, eén hoiyóre zibá niki Amerikar president Donald Trump asé, ítar torfóttun héndilla elan goijjíl de asé, 24 góntar bútore Israel loiyóre ziín niki Iran asé, ítará loi honó hotá strike hámaká óibo, añárattún zeddúr malumat asé. Ar ziín embassy-r zimmadar ókkol asé, iínoré eddúr foijjonto engori engoriyóre niyalai loi giyé goi. Yiánolla buliyóre ziín niki Amerikar Donald Trump asé de híte saádde Irane nuclear power ola dec boni no faribó, añí híinoré kobul no gorí, ar híinoré nuclear sára dec banaibólla añár torfóttun kucíc buli hoiyóre héndilla hoilíyo, héndilla ziín niki Amerikar Donald Trump asé, ítar torfóttun duniyar muúntu elan goillíyo tará amoto decór bútore Iranor uore hámla goijjé de iínor babote ziín decór National Security Council asé, National Security Council-or dormiyani mari uggúa Amerikar emergency boithók boibolla buliyóre hás gorí aijja 11 baze hás gorí mocora uggúa ziín niki Amerikar security advisor ókkol asé, ítarar dormiyani mari mocora goríbo hoódde yiánoré yó héndilla hóbor mutabek White House-ot zana giyé. Ar héndilla Israelor hámlar zoriya zibá niki senior advisor Ali Khameneir uggúa uñsol tokkar mocora doiya beci critically Israelor hámlar zoriya zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé, zibar nam niki Ali Shamkhani buli hoiyóre Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khameneir Supreme Advisor, íba beca beci zohóm óiye bom foronor zoriya. Ar híinoré Iranor news or mari lekí de yiánoré yó dahá giyé. Ar zibá niki Iranor military dhoóñr zimmadar zibá asé, íba Israele mori giyé goi, en hoiyóre elan goijjé de yián sorasor misá hotá. Ar zibá niki Muhammad Bagheri hoó de íba endilla ziyata asé, ar larair ziyán niki young control room asé, yián ammar toitta asé, ar híbaroró honó hotara no, íba honó hotá nuksan no, ar híbaye ziín niki wafes hámla goríbo, iínoré monitoring gorér buli hoiyóre yó, endilla zibá niki Iranor IRNA buli hoiyóre news asé, íba mari. Ar Iranor military torfottún hotá hoibar ejazot asé de, íbar torfottún elan gorédde, íbar nam niki Abul Fozol Sheikh Arshi, zibá niki asé, íbar torfottún hoódde, Israele ziín niki Iranor uore hámla goijjé, yián ammare dhoóñr kimot cuka foribo buli hoiyóre yó hoiyé, ar yiánoré añára honótton mare eri nodiyum, en hoiyóre yó endilla elan goijjé. Ehá, zibá niki Iranor supreme leader asé, Ayatollah Khamenei zibá niki asé, íbaye endilla midiyar muúntu aiyóre e hámla baade elan ekkán goijjé de ére. State media ziín asé, iín ammare supreme leader Ayatollah Ali Khamenei zibá niki asé, íbar torfottún hoódde añárar ekkán dhoóñr Iran decór uore ziín niki Yuhudi koum Israelor torfottún raitbór endilla hámla ókkol goijjé, ar tarár torfottún endilla hóraf ham ókkolor dá lobábi goréde, endilla udun osuli goijjé añárar adoijja decór mazé, ar tará cóitainna alamotor cóitainna ham udun tará goijjé, tará cóitan de híyan añárar residential de niki center asé, inor mazé strike goríyore sabut goijjé, ar híyanor mazé tará sázar hókdar boni giyé goi, ar Iranor torfóttun Israilore hámaka sáza di zaibo, Allaye kobul gorédde óite gile, en hoiyóre óiye. Ar de niki endilla hamla ókkol goijjé, añárar armed force ókkol, scientist ókkol moijjé, ar din basi asé, itará tarár zimmadarire adai goríbolla buliyóre endilla toiyari ókkol gorér, ar añárar juab zibá niki óibo, Allaye sáth dóite gile añárar juab zibá niki óibo, ibá bicí tito óibo ar dordonak óibo, ar hámaka hítara híyanor juab fai zaibo buli hoiyóre Iranor torfóttun sáf goríyore juab diyé de, yiánor yó zana giyé. Ar lagatar update aiyé dóite gile onorar muúntu arekbar házir goríyum buli acá gorí. Añí onorattún eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.